5 tahun ya. 5 tahun loh. 4 sampai 5 tahun gua nggak bisa streaming di Merah. Akhirnya sekarang bisa dengan menggunakan entitas yang lain. Selamat pagi warga Merah. Selama entitas muka gua nggak kelihatan, gua kayak nyaman untuk ada di sini. Absen dulu kali ya buat warga Merah. Selamat pagi Desta, Krolo, Minari, Rian, Kensian, Alvin, Bert, Steve Job, Rafa. Gila. Gimana guys? Kabar kalian? 4 tahun kita gak ketemu loh. Selama ini kita ketemu cuman di biru doang ya. Karena ada beberapa peraturan gue nggak boleh ada di sini sebagai Lutfi Alimawan. Jadi gue ada di sini sebagai karakter gepeng. Itu fine. Gila, 4 tahun loh. Raka, Adi, ada Ega, Kobo, Dias. Aku kangen kamu di Merah bang. Wah. Gue juga sudah kangen sih. Tapi untungnya bisa nyapa kayak gini ya dengan adanya entitas gepeng ini. Ternyata boleh gue kalau ada di Merah dengan entitas gepeng ini. Cuman gue kalau buat streaming fokus total, gue tetap ada di biru teman-teman. Siapa yang mau jadi moderator adik-adik? Ya Akbar, oke. Karena di biru tidak pernah ada yang bisa jadi moderator ya. Boleh deh. Gila 800 penonton. Keren. Aku tersanjung. Aku tersanjung adik-adik. 800 penonton. Wah, ramai sekali.